Bos, enaknya ngapain nih? Siang-siang begini. Kita ke warkop kali enaknya. Ya, lo ada duit gak? Ada. Lu ada duit? Gak ada. Lu ada rokok? Hah? Rokok. Rokok. Jadi rokok. Ya, Ya. apaan teknik kuping? Elah. Rokok. Hah? Lo nyari duit di sini deh buat beli rokok sama gue pengen ngopi nih. Duit. Duit denger. Nyari duit sana di. Buruan nyari. Iya, gue tunggu sini. Buruan lo. Udah lu aja, gue mah gampang. Gue Gue jagain bagian bos nerima. aja dah, gue jagain bos. Ayo ngopi. Ada duit gak? Punya. Aduh, elah. Bos, bos, ada orang nggak, bos? Non. Gitu, oh iya ada orang. Kerjain sana. Enaknya diapain nih? Kerjain. Apaan? Ya, goblok. Ini lu pakai. Biar lu denger tuh. Buruan. Amat. Nah, makan ada orang. Ini lu kerjain. Nah, mintain duit. Nggak mau, lu pulang ke lo apain lu bunuh, bacok, terserah lu. Dapat duit, lari ke gue. Nih, tuh Bukan alatnya nih. keluar lu. Oh, bawa. Nih bawa. Jalan dulu. Jalan. Weh, gelap, weh, gelap, gelap, gelap. Salah, salah. Hewan, bukan. Benda, bukan. Lu kan lagi Belanda. Ah, goblok. Nggak yang malak, nggak yang dipalak. Sama blonyo. Emang lah. Mintain duit. Duit, duit, buruan, buruan. Duit, aduh, aduh. Aduh. Lu nyari apaan, Bang? Lu Asik ketawa. Lu ketawa. Lu nyari nggak bener. Woi, salah. Meja sumang, bang. Ini apaan? Itu satu-satunya, Bang. Satu-satunya ini berapa? Oh, satu. 5.000. 5 ketik 1. Nah, udah nggak ada, nggak ada. Nih, bos. Udah, udah, udah. Suruh balik, suruh balik, suruh balik. Taruh, taruh, taruh. Duit, duit, duit. Kagak ada, bang. Bohong lu. Beneran, bang. Berapa juga nih. Duit, bang. Nggak ada, bang, beneran. Nggak ada. Ini nggak ada duit. Ngapain nih? Itu bener nggak ada duit? Nggak ada, bang. Coba, coba, Periksa, periksa, bang. periksa, periksa. Benar-benar. Wah, soal. Kagak ada, kan? Ada, nggak ada duit deh. Ngapain nih kita ini? Kamu. Mungkin. Eh, ngapain lo? Eh, lu ngapain nangis? Habis digebukin sama preman. Bego, yaudah yuk, ayo ke babe gue. Berangkat. Wah, tuh beneran ada babe gue. Ayo masuk. Assalamualaikum. Salam. Teh. Apaan, Neng? Lu bos apa nih? Buat temen bang, habis kepala. Palak. Iya. Palak bos apa lu? Preman. Di mana nih? Terus kemarin lu ngapain? Mau belajar silat. Belajar silat. Buat apaan? Buat bela diri, Bang. Buat bela diri. Oh, jadi lu mau belajar silat buat bela diri? Eh, dah, masuk ke dalam dah. Iya, Bang. Yang bener ngikutinnya. Iya. Ya. Ikutin. 1, 2, 3, tarik. Pukul. Terus maju. 1, 2, 3, tarik. Pukul. 1, 2. Assalamualaikum. Salam. Bagaimana latihannya? Udah lumayan, Bang. Udah lumayan. Iya. Saya buat tes. Bisa, Bang. Coba ayo. Pukul. Terus, pukul. Terus. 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 Pukul. Terus. Terus. Kan sekarang udah bisa nih. Iya. Udah bisa silat. Ya, ilmunya itu baik-baik. Makasih, Bang. Jangan buat kagak-kagak lu. Ya. Iya. Sekarang lu mau kemana? Assalamualaikum. Salam. Dari mana lu? Main, Mbak. Main. Iya. Tuh, temen anakku udah datang tuh. Gimana, Mas? Udah bisa lu? Alhamdulillah udah bisa, Bang. Alhamdulillah. Yaudah, gue balik dulu ya. Iya. Mau kemana lagi? Pengen pamit Balik dulu, Bang. dah. Balik, ke sana. Hati-hati dah. Iya. Nah, no, yang preman gebukin gue, no. Ngebahas dendam ah. Ya lu nggak keluar keluar. Ah, kurang deh pakai jimat dia. Kurang juga ya sih. Wah. Ah, untuk nih beli kopi nih. Kan? Beli kopi. Harus ngadain dia mulu. Kopi. Kan, kok dia denger lagi ya? Alatnya nih tuh. Kita pendip panas. Ya, lopet ya, capek lagi dah gua ngomong ya. Beli kopi. Kopi. Ah. Kopi, kopi. Gua ngantuk beli kopi. Itu mana? Minta aja mau warung. Bukan preman. Bukan preman. Jalanin aja gua. Takut. Takut ngape? Kenapa? Gebukin. Gebukin lagi. Gebukin lagi kita preman di sini. Kita yang megang wilayah ini. Dia buruan. Kurang lu. Ini, dia ketemu sini. Bisa pengen jalan ini. Ya malam dari dulu telepon, nggak video call. Dapet gimana sih lu ngomong gua nyari kan? Gua nyari hari-hari. Nyari, nyari. Ah, Sini, sini duduk, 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 duduk. lemot lu. Enggak buduk. Lu kali duduk kok buduk. Duduk, duduk, duduk. Kurang kenceng, Bos. Nih, lagi. Tuh. Jok nih. Ah. Lagi. Ada apaan datang sini? Coba-coba lagi. Nggak berantem sama lu. Hitam. Beda. Hitam. Sialan lu ngatain gue hitam. Berantem, woy. Kopi hitam. Berantem. Kalau ada bawain lah. Kejar, ayo. Kejar. Kenapa? Dikejar-kejar sama preman yang kemarin, Mbak. Yang mana yang gebukin lo? Iya, yang kemarin, Mbak. Oh yang kemarin? Iya. Kejarin tunggu sini aja. Tungguin aja. Siapa tuh? Oh, aduh, Silat itu, guru silat. Waduh. Itu guru silat dia. Oh, itu yang badan gendut guru silat. Ini itu dia. Aduh, gimana nih? Ini kalau kita lawan. Ini kalau kita lawan. Ya ampun capek. Udah lu nggak usah ngomong. Kita lawan gimana? Kita bertiga. Ayo, kita berdua. Ayo, kita lawan. Ayo, ayo. Woi. Woi, stop dulu. Lu tahan dulu. Lu siapanya lu? Oh lo preman-preman yang gebukin dia. Gue preman. Oh lu preman nih. Waduh. Sialan dia ngadu. Paat juga dia ngadu. Terus lu mau apa sekarang? Kita keroyok. Lawan nggak nih? Ya budak. Gua lawan. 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 Banyak banyak buset, buru-buru banget. Lu mau lawan gue? Eh sini. Oh, bes. Ya elah gitu aja jatuh. Ya. Bes, bes. Lu jago lu. Lu preman nih. Ketuanya. Oh, lu jagoan nih. Gue jagoan nih. Lu ketuanya. Ketuanya. Lu mau apa sekarang? Kita berantem di situ. Berantem ke tengah. Berantem yang Jadi. agak-agaan. Oh, udah sudah aja dah. Buset dah. Kau tidak karena bulan saya tidaklah bintang dan nona, tidaklah bintang dan nona meninggi hari. Kalau tidak nona karena Tuhan saya tidaklah kawinnya nona, tidaklah kawinnya nona. Ampun, Mbak. Tobat. Tobat, Pak. Woi, woi, jangan lu. Wah, aduh, bos gue lu. Gila. Mana nih? Bagus juga dia. Jatuh gue. Wah, malu kan. Malu dan gue jadi jagoan preman. Aduh. Udah bahaya lu, udah. Udah belum ya? Udah, Pak, Pak. Mbak, bagaimana, Mbak? Ayo udah lulus sampai belum, Mbak? Oh, jadi lu pengen ngeliat lulus sampai belum? Iya, Pak. Coba gua pengen ngeliat dulu jalan jurus. Iya, Pak. Coba jalanin. Bagus mainan lo begitu. Gue bilangin sama lo, Iya. yang namanya kita punya mainan bukan buat berantem, Iya, tapi Pak. buat jaga diri. Siap, Pak. Siapa ya? Iya. Kita istirahat dulu aja gimana? Yuk kita ke belakang. Siap, Pak. Iya no, urusin lagi tuh bocah yang kemarin kita gebukin. Terus kita mau apain nih? Kita samperin. Terus Hah? ngapain? Samperin, samperin. Kalau samperin begini ntar kita berantem kalah lagi. Kita samperin, kita tobat, kita nggak usah malak. Tobat. Lu sakit. Sakit ya. Lu udah, yang kita samperin aja. sakit, yuk. ah. Samperin nih, kelamaan. Sini, Lama lu. Aduh. Assalamualaikum, Pak. Assalamualaikum, Mbak. Salam. Ngapain? Bes, Santai. lu ngapain? Kita di sini bukan ngajak berantem, Pak. Mau ngapain lu kemari? Kita di sini mau tobat. Oh, lu pengen tobat? Mau tobat, Pak. Kita kalau malak mulu dikejar-kejar warga mulu, Pak. Waduh, Iya, Pak, bener, Pak. capek. Udah-udah di pasar. Yakin lu pengen tobat? Yakin, Pak. Diri dong lu ngapain? Duduk aja. Oh, Maaf, Pak. Lu yakin mau tobat nih? Yakin, Pak. Lu ntar. Diinsap nih. Insya Allah, Pak. Insya Allah, siap. Udah sholat belum lu? Belum, Pak. Jadi sholat dulu dah kalau emang belum sholat dah. Kita sholat dulu nih. Iya. Gimana, Bang? Sholat. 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 Aduh. Sholat di sono aja sholat dulu. Ayo. Ayo. Ke temen lu nih. Biasa, Bang, wajar. Kupingnya sepi. Kupingnya Kalau sepi. kita ngomong sepi. Kupingnya jerawatan kali itu. Budak lu. Kita ngomong makan baru kita Cewek denger cewek. Cewek denger. Salah memang. Cewek duit makan denger. Duduk lu. Mana? Komat, komat. Komat. Ini mulu sih. Komat. Komat. Ya Allah. Pengen sakit. Terus komat, komat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Aduh, mau dia masih dulu lagi bos. Dia masih Tapi kalau imam aja, Bos. imam duluan. Imam. Dan bos. Allahu Akbar. سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. Enak gak sholat? Enak, alhamdulillah kita ada tobat ya. Adem gak nih? Adem gitu. Alhamdulillah. Rumah-rumah gua ya, kagak. Oh, bos. Enak adem kita udah sholat, tobat. Hah? Ya, asli. Udah ya, Pulang aja. Iya deh. Ya, pulang aja. Mana, Bos? Balik. Pulang makan. Ayo, makan dong luar. Kita pulang dulu malam juga. Terjadi kita mau makan. Hujan. Ya, pulang. Preman-preman ini yang mau jadi preman Sangkara Ceria. Kalau tidak karena bulan sayang tidaklah bintang Jangan lupa di subscribe guys. tidak.